ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay na. Ay, amuyaw ko kumaray. Saan pa'y? Ay na. Ad-adaan na inlabak kende badong kao. Naa, imbag ka man, Maray. Iso matlagayam akil-kiligan ka akas kala sweet 16. Amuyo ka day no apay nga inlaba. Ibagam nga ruden ano apay. Rinigaluan nak ni badong ko iti sabaw nga da chocolate na. Naa, kasla agar-aram manan. Ay, iso matlagayam anakaragragsak ka. Wan maray. Iso nga rod ako nak anain labak manan kende badong kao. Ay, sige Maray, ituloy mo dya istoryam. Ay, agawid akon. Na, karugrugik pala ang tag-istorya. Agawid ka. Ay, jakla kaya't adeng ganda kita nga istoryam. Na, napanmutin maray. Naa. Kaslanangan iti nakapapait aparya ni Kumari Taabanang. Ala, bayamon Maray, taagawid ni Mari Banang. O sige, ituloy mo dyan istoryaam, tanay. Uray siya kilkiligan. Anggal, napay nga itadi mo ito nagluto ni Antibanang. Wan nga ron. Nakakusilap pa imit. Kasta unay ti panang kusilap na kan kanggal. Ay, awan met amok abasol ko kan kuana. Anya nga awan. Nanggag na latamay. Ay, sus. Medyo arasa aspay. Imbag ni Kumarik atuyang. Tarig-regaluan ni Pari Badong iti sabong. Napay, di mo sinagutan ni Auntie iti sabaw. Panggapwak ko ma. Ha! Awan ti mangmangan. Jack aglutaw. Sus, Sus, napay. si kantumot namin anggal. Tilay bagbagam. Kita ang man, at na nakaungay. Itulod na kami man kinina na matuyang ko araw. Nay, sa dino ti papananyaw, tataba daw. Hey, mapan kami ag-date ijay ilay. Oy, imbag man. Hindi ko mamut ni na matuyang. Naglugan kayo nga ruday. Nay, nakatanaw mo niyan tim aba ng ijay tawad ah. Hey, payapayak man kitday. Kumaray! Oy, maditial daw ni Antibanang itana natuyang. Wan nga raw, madmadlaw ko dayta. Apay aya, agap-apada ka day ken ni Kapitan. Ay, Wala, aglugan kan tuyang. Tamapantan agday. Enteng, kitaem! Kitaem! Anak ti kita. Nagkuyog da marituyang kan Pari Badong anaglogan iti tricycle ni Kwarog. Anya ko ma. Pinayapayan nakpay ni Kumarik atuyang. Pinayapayan mat ko ma. Nakaragragsak akanayon dayjay a Kumarek. Dahil ta tinagdumaan niyaw ta kanayon ka anak ako silap. Hun ta saan ka makadlaw? Da, anyat madlaw ko kuma. Ay, awan pa'y ko kwartak. Ay, ikang ka. Dahil talaga yung tipagkus ko silapam. 50! An-anwak ngay daytoy. Kwarta mo na ta. Na, Ay, awat mo. Di ka nagreklamaw. Agyaman ka ta, ikang ka. nakitam ka day dagiti nakasweet nga gasawa, Maray. Asino da? Asino pa'y kuma? Takabadong akan ni Marituyang. Nakitak mo't nagpaili da. Mapanda ka no ag-date. Ay, kasta ako mamot. Ha? Bakit kan lakaydan? Ag-date da pa'y laeng. Adda ayalin na kayan kan binakatan iti ayat, Maray. Imbag tamapanda ag-date. Kaano kayo anao di nag-date ka ni Kapitan? Ay, Jack malagipan. Nay, di nakansamat i-date ni Kapitan. Ha, dayta nga rod ti pakarurodak. Kaano na ka sinagutan iti sabsabang? Ay, awan! Amumot ayan inteng dagita sagot-sagot. Unay mo't ni Kapitanan.
Di nalaam mo matibang lailaw. Tiab mo nalaeng kat agibaon nga agluto iti kanan na. Kan agpatimpla iti kape. Ayos! Mangan tayo ng kail. Ay, kunak tubay. Gimagat ni Antem nga agluto. Anday ta, yumay nanti si daan ta. Anya nga tatin luto na. Mangan kayon. Ha! Day tati si daon nyaw. Unang bitenta uray mula intupak mo. Dandaniak masinit iti digaw, ta nagprasak matain. Anya dahito asiday. Nalamlami islang haro dun. Puro pa'y green. Ha! Ano sa nyo, ti Agda? Ay, sus. Ang kail, makakaungat at talaga ni Antibanang. Apay nga ta. Kano inikak mo iti 50 pesos. Ha? Ay, uray dahito na po yung kail. Kilaban anak sait. Inna po'y payla di kalman dayta. Ay, awanan ang kail. Kurang di inted mo akwartana. Apay nga mina 50 pesos lang ay. Nalpas kayon anagde. Word maray, nagbuya kami iti sinay, kenang restaurant kami pay. Di mo muta na ibagbaga kin ni Kumari Makwanang. Tamangan numapal. Kunay, awan di mangididit kin kwa na. Kat, istoryaan nyo lang tamot akanyak. Hey, mapan kamin tumanen ag date maray. Di mo ibagbaga kunat. Mabalinti sumuraw. Ibaglang nga da chaperon nyaw. Ay, iba daw. Kaya't mo asumurot ni Marikwanang. Apay asumurot-surot. Agbirok mo't iti mangidit kin kwa na. Ay, maray, pasensya ka na. Ay, uwan, maawatak, maray. Kano ak nga tamat ang makabirok iti mangidate kanya? Ang kail, nagbuy-buya mo't iti TV ni Antibanang. Diyak kaya't adisturbon. Tamangan no makapungtot. Ingkakit di ayaban. Aha. Dungay ko sila panak. Saan? Apay kumako silapan na ka. Padasa ka? Ingka nang kail. Tapno maayo mo't ni Antay. Ay, wunta ni. Kaya't puti agapay. Barang itimpla anak iti kape. Ay, banan. Ay, kaduan ka man nga agbuya iti tibay. Ha? Agtugawak dito'y abay mo. Hay! Naglawat ipagtugawan ditoy. Apay pala nga umabay ka. Uwan mo't at daganas nga agbuya iti tibay. Anyat mo'y buya am aya. Gubat dayta. Apay agubat? Saan ka di ang mahilig ka nga agbuya iti love story? Saan? Ah. Gubat itantihilig ko abuyaan. Pinaltugan ko naman. Ginubatan ah. Ay, isugayam anaungat ka. Takay kayat mo abuy-buyaan data. Ay, sukatam iti drama. Ay padasam asukatan inteng. Sika ti gubatal. Naa! Ha? Di naksamo dungdungwinin ni Antim. Apay mo't anak ko namday tangkail. Di mo madlaw. Saanin anay mas tilut-luto na si daan. Uy nga raw, sapay itupak na pay. Ay, sa nabalita, intimpla anak iti kapik. Pakakitaan, adungdungon na kalatan ni Antay. Ataytan, umayan ni Antim. Oh, daytan, yignan ti kapi mangkail. Ay, agyaman akdungo iti kapi atin implam. Oh, pagkapikan. Ha? Na. Ay, sus. Ay, makapagkapi ak mitlangan. Ha? Ang kail, kita am day kapi mau. Na. San mo't nga agas asaw? Ay, school summit na tayo. Ay, ramanakman. Na. Anya tiraman na ang kail. Naapgab. Ha? Apay anapgad ti kapi? Naglamhies. Ay, kung nakon kahit. Madlaw ka, tasan nga agas asaw. Saan na kun alab ni Antim? Si kamam mo titimplahan day tinakalamlamis akapay. Kung naapgad pay. Agsangit aksan. Ay, sanang kail. Kababain. Malalaki ka. Agsangit ka kidnain. Di na lab ni Antim. Imbagpay da tatabadong kananatuyang. Tadungdungun da titunggal maysa. Aya. Katnuin tulod ko iday di ilay. Napandanag day. Imbagman. Damag ko akanayon pa asagutan ni tatabadong ni nanatuyang iti sabaw. Mamati ka.
Dayjay, kinakuripot ni Badaw. Ang mga nusabong ti karabasa adedengdengen, ti kabailan na nga isagot ka ni Marituyang. Ay, sananggal. Red roses ka now. Red roses nga. Jak mamatay. Ay na, pudnaw kapitan. Nagsweet na kabadong ken Marituyang. Dayjay apa nagrup-rupan ni Pare Badong. Di pa'y pulos umisang. Wen kapitan, ngem nagsweet da ken ni Marituyang. Isoan ni Marituyang, nagsweet met ken ni kabadong. Kasta aya. Awan kapitan, oray damagem ken ni kabadong. Ganibanang ka kanayon ang nakakusilap. Amok kapitan. Dinto pa'y umisam apulos. Iso basol mo dayta. Basol ko? Nukum kaslaka ken ni kabadong nga ammo na timang lailo ay ket sweet mat kan ka ni Maribana. Kuraw! Kuraw! How? Apay, tata Badaw. Inayadan mo dati ang manihaw. Ay, unak man no agap apura ka makadanon iti ilay. Tapno maitid mo adagos dita sabong asagot mo kininana tuyang. Agap apura kag paisaw ang matinag dagitoy pitals dagitoy sabaw no nataltag dagitoy tricycle maw. Ayunan niya. Yapay nga ti serving ay tad ko kanina na matuyan no naibos mo tan dagitoy pitals na. Ay, wine. Maawatak tata Badaw. Sige nga raw, tay nayadag ti agmanihaw. Di ka agreklamon. Aray! Tagapuab! Ay, kita ili paray. Napanak man gimatang iti sabong asagot ko kinituyang ka. Ha? Ay, puno gayam asagsagutam ni Marituyang iti sabong. Ay, at kapay pasuro na sukulati aparay. Oh! Ay, kunak no sismis laeng. Anya chismis nga bagbagan paray. Ah. Minakaw. Naskan, amaitad ko na ito kinituyang ka. Ay, una. Ang anya nga tamat ti isagot ko kani Banang. Tapno di nakuskusilapan. Ay, agyaman nakbadang. Lab kagayam tuyang. Ang sigay tamapanak ag lutawn. Anya ti kayat mo asidaan. Mamumlat kamot din. Anya paborita. Ah, amok mat. Angam na ibusan dagiti manok ta. Angam saan abalay. Tasyak ti mang tiliw iti manok paraken ka. Ipamuspusam. Ay katun mapanak ag tiliw iti manok iti kaaruba paraken ka. Kabailam nga ta atiliwain. Kamat-kamatak atukmaan Ay na. Nagmayatan no kastoy ti mises. Ala, agtugaw ka laang dita. Tasyak ti makaamaw iti pangaldawan ta badaw. Ay na, nagasikasan. Uray may sa tituyang no kastoy kasway. Ay na, nagmayatay. Diyak kaya ti makipangan dito'y balay yung angkal. Apay mo? Kilaban to man ti napawi. Ah. Nalamiis to man ti digo ti sidain. Ay, huwin nga rod. Jak tupay kaya tagkapin. Noon niya ngay nga tatarami dekan niyan time. Tapno saanin ako silap. Alangan atuladak ni Pare Badaw. Ibaganan ton atulad-tuladak. Ay, saan angkal? Nas ka na sa bali ka, mate. Di ko nada nga original ka. Isumot. Kasto ti aramidan. Pada sa makigtutan ni antay. Ha? Kiktutak? Ay, loko. Adan akaguran na ka. Ang mga no, pang-uran na iti balunod. Ay, aglutluto ka, Banang. Kit kita nga aglutluto ak. Na! Damagem pay laag. Ay, sus. Na. Di ka gitutupak, Ay, mapirdi na giti gamit. Dapay gayam itid kukan ka. Kwarta? Kita, nakiktot ka nakakita. Bilangam, Nek. Ay, sagsasangaribo May sa, dua, talo, opat, ay, 5 sagsasangaribo. Ay, ay, nainteng. Ingka agtugaw ijay lamisaan. Ha? Ta isaganak anaimbag da ito si Daan.
Ay, di gumanin ana lamiis ti sa ganam. Ay saan, Inteng? Jay paborito ti isaganam. Agigup ka ita itinapudot, adigo. Inteng, nabsog kamutlaeng, kurang mo pa'y, ibagam lata Ay, nabsuga ka. Angkay, nakaragragsak man niyan tita. Inlabayan na kapay. Ay, nadlaw kumagday ta. Nadlaw mo magayam. Intimplahan na kapay iti kapay. Kinigtot ko gayam ni Antim. Ha? Inikak iti 5,000. Isumat lagayam. At tuyan ti kapem, Wow. Inteng. Ayan na. Sana all. Kapudpudutan na. Yaman nakadungaw. Kwarog, Ah? mabalin ka deng agpaituludak inton madamdama, tama pa anak man agpapukes. Ay, kaduaan ka. Oy, unay na nag-swipe. Agday kayo, may. Da kayo lang ang tagin inistorya, iraman dakmat Baka mga minmaray. Awan mo ti mangidate ken ka. Na istoryaan mi nga men ti love life mi kan ni Marituyang, Marikuanang. Agaseman, tainikan kanu ni Kapitan iti kwartana nga iso ti pinagpapintas na. Oh? Nag-date kami pa'y, Mare. Oh, makitam dayta. Ita, agpadpadatan nga in love maribanang. Ay! Naragsak kayo. Di pa nang iparik na iti ayat ket mang patibker iti relasyon kabaranggayan. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Awan ni Inteng no iso ti gagaram, Edith. Ay, dua kayo ko maagagarak, Kapitana. Anya aya ti masapul mo? Agpabunyagak ngamin into no may abulan, Kapitana. Kat alaan kayo ko maaninong kaninang kani Kapitan. Ay, day talagayam. Ay, katwan Anya apet sa aya. Inton pet sa 20, Kapitana. Sige. Taibagak to ka ni Inteng. Sige nga rod, Kapitana. Agyaman naklaunay. Awan anyaman na, Edith. Nay, si kamot iday, apay anak ko umay ka. Alaan kayo ko maaninong kaninang kani Tata Badong. Inton pet sa 20, daytoy sumaruno abulan, Nana. Ay, katun nabayag man ngagpaisaw nga awan nangalala kanya kaninang. Ay, pakaragsakak ti agbalin aninang ti anak mo, iday. Agyaman ano kasta, Nana. Namnamaan kayo nga rod inton pet sa 20, Won, isaganaak day taa pizza, iday. Anya tigatagam, Edith. Ay, sa anak agumatang, nanakwanang. Anya nga ron ti gagaram ngay. Alaan kayo kumaani ng ti anak ko inton umay abulan. Ay, katwan Agpabunyag kagaya man. Wen, Nana, tapno malpasan. Ay, katwan Kasapulan nga aramidan ti pagrebengan kadagiti anak. Wen nga rod, Nana. Ket pakaragsakak ti mga alakada kayo, kas may kadwa nga ina ti anak ko.
Kalkalek man dito aparador jay bistidak nga imbistidak idinaganakak iti kasar. Napintas pa'y day jay. Ta na minsan ko laang ngayon suot. Ison ti ibado. Inton anak kak iti bunyag di anak ni Edith. Tapno sa anak kun agumatang pa'y iti bistida. Ay, maulawakan ka. Rikos ka rikos dito'y silahid. Apay, adi ka pa'y lagi daya. Adat birbiro ka. Ay, birbiro kak nga rodya imbado ta idinanganak ta iti kasar. Anwam. Ay, jak pa'y gayam na ibagakan ka. Ninong kaninang ta intunpit sa bainte, daytoy sumaro na abulan. Ha? Asino ti agkasar? Ay, agpabunyag ni Edith. Ay, bunyag. Ay, mayat. Ada pakipalanitan. Katapno saan tan agumatang itibado ta. Biro kak, jay inusarta idinanganak ta iti kasar. Buna. Na minsan lang ay imbado ta doon dyan. Jakmet nga ruden mabirukan. Biro kami itong bigat. Ta adayo pa'y muti bunyag. Umay kakidin ta agindatan ta maturugtan. Ammom kaday ang mga nakta iti bunyag inton umay abulan ba daw? Nagibaga. Ni Edith. Imay dito'y balay kat alalaan na taan ninong kaninang. Ay, paggastusan man ay. Di ka nagreklamo. Agyaman ka kit di tadda mangala ka data. Duray manawan mga laala ka data. Ay agtal na ka man. Isaganaam kit di ti paggatang ta iti bado ta. Mangkita kalatan iti kumpurmay ang mabalintang ibadaw. Saan mo ta kasapulan na baro ti bado ta? Ay agtal na ka ba daw? Datan tulaki dahin ti daan ti bado na. Tinapatag ada itid ta akwarta, wano regalo iti anakin ta. Ay jak kayat adaan ti bado ta ba daw? Ay awan ti maitid ko nga igatang ta iti baro abadaw. Mala, siya kun ti agirimidyaw iti ibado ta. Nakauta nga iti 5,000 iti dayja a Bombay. Imbaglakit din ta pinautangan na. Mapanak mangkita iti ibado mikin ni Badong. Ti mabatay, isunto ti maigatang iti regalaw. Ken panayunak to kin ni Badong. Tamangted kami pay iti cash. Papa na, marituyag. Nakasukat ka mat. Mapanak man ijay ilay, maray. Mapanak mangkita iti baro abado mikin ni Badong. Inton mga anak kami iti bunyag. Agpapada tayo nga raw da mga anak iti bunyag. May saak ka nung ngamin aninang ijay anak ni Edith. Wan, isumot tinangala kada kami kin ni Badong. Kasta aya. Ala, umay kang aruden tagpaili ta. Mapantamang kita iti bado ta. Ay saan ako nagumatang iti badok. Ada nabirukak dita nga ibadok. Na, unay kita kinakuripot, ma'am. Gumatang kamot iti baro abadom, Ay saan akin ako ripot, Marey. Ngam nagrigat ti agbiro kiti kwarta. Kan maminsan ko laang mat nga ibadok. Tinapatag. Adan tumaited a kwarta iti anaken tayaw. Uray gayam da kayo kan ni Kapitan kat ninong kaninang. Ay, wan, Marey. Uray da marituyang kan kabadong. Aya, ay kat mayat man taad da tayo amin. Mayat, tagkikita tayo nga ako kumari ijay. Wan nga rod napangimatang ni marituyang itibado da kano kanikabadong. Imbag taad da igatang na. Wan nga rod no siyak ay ano sa kun ata indulin ko dita abistidak. Napintas pa'y mag. Uray da kami kani inteng. At damat ja imbado mi iday anang anak iti kasar. Nabayag mat day jayan. Iso nga isumanan ati ibado may. Ay katuan ay. Narigat itati agsapol iti kwarta. Enteng, adda ka di aramatan ta akwarta inton mga nakta iti kasar. Umadanin kay. Awan mo't paggastusan ta. Tilang itid ta iti ubahing. Adda nga rod maited mau. Mangtid ta iti 2,000
Uray awanan ti regalo ta. Nasaya at met no nakasaganan ti ited ta. Ay, nakababain no awan maited. Doon puri. Adda. Ang damit na balkon dito'y arigalaw. Anyangin na kitay. Usar ti ubing irigalo ta inton mga nakta iti bunya. Nasaya at mait, nang balkot kan iti regalaw. Tamno uray sa antan nga agitay iti cash. Anya saan? Kuripot ka manulaang mga iti balor dayta. Ayawan kwartak tuyang. Sang sangaribo lang, dahito'y nabati a kwartak. Iyagmaw, tasyakton ti makamaw. Agsapulak iti mainayon iti dayta. Umanayin dayta. Saan mo nanayunan? Kababain nga raw, no datakit din ti kababaan iti maitod. Apay, dayjay ayat, importante. Ay di kan sumanaw. Basta nayunak dayta sa ngaribaw. Umadanin di bunyag pare. Uwin nga ron pare, makaraman manda taon, iti ika daw. Ay, wala. Saan amaawan day ta aputahe dito'y lugar tayo no adagpas kain. Uwin nga ron, iso nga uri may gastos ti kakaiso na akwarta. Tamakasida ka mait, iti naimas. Ay, una. Ay, maguyod ti kakaiso na nga iduldulin no kasta nga adaan na kain. Anya nga ron pare, tinapatay, awan kuma, ti agsaksakay kada tayaw. Ay, day ta ti kapatgan paray. Uray awan unay ti kwarta. Basta nasalon at tayo. Mala, saan kayo ngagbabayan ko kumaray? Mangan kayo amangan, tado ti makan. Ited mintoy para iti inaanak may, sakbay amangan kami, Mari Edith. Ay, agyaman Mari Kapitana. Ay, awan anyaman na, Maray. Ay, wan. Adoy mo ti para iti inaanak ko. Ay, agyaman mat, Mari Kuanang. Ato ti regalo may para iti inaanak may. Kanadapay cash dita. Ay na, agyaman unay Mari Tuyang. Awan anyaman na, Maray. Ala nga ron, mapan kayon aggao iti kanin niyo. Adamot iti long table amin amakan. Makaamu kayo latan, mga mare. Saan kayong agbabain? Ay, wan, Maray. Da kami latan ti makaamaw, iti bagbagi may. Galantim at gayam ni Mari Tuyang lakay. Apay, mate. Ada regalo na, ngam iso pa'y ti kadakkelan tinted na kwarta kadagiti amin aninong kaninang. Aya? Wan nga ron, kasla kababain paikit din. Anya ko matpagbainam. Kahit di mo matdinawat. Isumuti ng disnodo ng ted. Wan ngam amangan mo awan kwartanan anabati. Imposible amang ted itidakkel agatad no awan mabati a kwartana. Manungay ti intedyo a kwarta iti inaanak tayaw. Kat, sangaribo kanya ka. Ay, 2,000 mo ti inted ni inteng nga ited ko. Si Kangay, manutinted mo marituyang. Ada pa'y regalo nga inted mo. Ay, una, aggatad iti sangaribo tay regalaw. Sanang tedak iti cash at 3,000. Ay, imbag man marituyang, tada kwartayaw. Ay, siyempre mo't kababain no basit lang ti maitad. Ay na, ay pagyamanan da pa'y kit di ano anda. Ay, narigat agsapol iti kwarta kunak manan. Ay, pudno dayta. Bay amon maminsan lang Ikanak man iti igatang iti masida ba daw? Awan kwarta. Imbagak mait, alas manik, di sa nga ribaw, nga inted ko king ka, nga ited mo iti inaanak ta. Anyamot ti kastaw. Awan pa'y maigatang iti masida. Manggisa ka na, iti bugoaw. Laukam iti laso na. Mabalinan na si daon tanayay. Anya pa'y ngay nga raw. Masapol ang makadiskitarak manen iti pagtinag ko iti utang ko. Ang mga nuumay manen agsingir jay Bombay ita. Sapay saan nga mo ni badong nga dautang ko. Umayak man, apo. Ay sos, adda nga agpaisuditan. Sapay adda ni badong ditabangsal. Anya ti masapol yu, apaw. Umayak ag singil. Anya ti singiran. Ay naspakan. Ay mapanak iti ayanda. Ibutang ni bakit mo. Ay badong kastoy nay.
Imutangak iti igatang ko iti bado ta ken regalo. Kastamutin aninayunak jay sangaribo nga inted mo nga inted ta iti inaanak ta. Ay, awan ti amok ni tatuyang. Makamu ka. Yak imbaga nga umutang ka. Sige, mapana ka ni bangkag. Ayan tayo hulog mo, tuyang. Ay, kwa, awan pa'y kwartak ita. Saan mabalin? Nas naghulog ka. Mabalin ka dahi nga agsubli ka inton bigat. Agdiskitarak pa iti kwarta. Sigurado ka, tuyang? Wan, promise. Ay, bigat manan. Nga maging gaita. Awan pa'y paghulog ko anadiskitarak. Anya ngay nga tatirumbang nga aramitak. Amangan no agunget day di abumbay no sa anak amakahulaw. Ay, mapanak itayan ni Marikwanang. Ijayak nga agtambay. Tano umay day di abumbay dito'y balay. Awan makita na at tao di tao. Anya tigatanga, Maritoyang. Sa anak agumatang maray. Agtambayak lang dito'y isturno. Tamaburi nga kijay balay. Malagarod. Agtugtugaw ka pa'y laeng dita. Ha? Tagturong dito'y. Kasla ni Bombay mag. Ay, wan. Ay, saus, nakita na kaun. At nakagayan dito eh. Nasaya, tapos saan akong dumanon balayo. Huh? Ay, apay. Ada ka dimot utang ni Marikwanang ken ka. Tapay nga imay ka dito'y istor na. Gumatangak na num. Tama ka inuma. Apay, adda utang mo kenkwana, Maritoyang. Ay, adda maray. Ay, kano nagbungga ka anangted iti regalo ken kwarta iti inaanak tayo iti bunyag. Ita, adda gayam utang mao. Iso ti naramat ko, maray. Oh, ayan bayad mo. Ay, ikwa. Ay, napasensyakan. Ngam awan at talaga ti maibayad kaw. Saan mabalin ti kasta? Imutang ka sa ita. Awan ibayad mo, ha? Apay nga men nga umay ka agtamtambay dito istor ka, maray. Mapankakit di makilabada, tapno ada ihulog mau. Ay, sige, maray. Taiso ti aramidag. Ay, pasensyakan abumbay. Tawan at talaga ti ihulog kaw. Saan ka madanagan? Tamanipod ita, mapanak agbirok iti agpalaba, tapno makabayada. Rumbang lang. Naglayang ka umutang. Awan gayam ibayad mo. Ay nanatoyang, day ti maganap ti pasikat. Saan adakas ti agregalo, ngam panunutem pa'y mat nga umuna at ti bagim, tapno saan ka nga agbalin apimpiman. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Mark Molag. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Awan pa'y mo't tinakapila at tricycle di taparadaan, maray. Ay na, nakaturog da pa'y dagiti driver. Nakaturog da pa'y laang kat alas 9. Kastada mo dagita at driver. Mapuy-puyatan da ngamin, taagi-inom da pa'y itirabi eh. Ay, anya ngay nga rod itan ti pagluganak nga agpailay. Siyak tupay no agpailiak. Magmagnaak aging gaiji junction. Ta ijayak ton nga aglugan. Si madutan dagiti tricycle driver. Tinulad dan ni Kapitan. Si madutmut ni Kapitan, maray. Ay permi di mo la ibagbagan, maray. Dua tala ang amakaamaw iti daytoy.
Umayak man makikapay, antay. Sige. Riingam ni Uncle mo, tadwa kayo nga agkape. Ha? Saan pa yan nakaring ni Uncle Kaw? Kat alas 10 itibigat. Ririingak nga rod, tamapan ko maidya barangay hall. Ang nagrigat mat ariingan. Agpadpada kami naturog akin ni Uncle Kaw. Imala ka talaga kan kuana. Nagmayat tibiyag, waro. Maturog ta, aging kat kay kayat ta. Kalpasan nga kapita. Anya nga itaramidon ta. Kuya ko ita aging gat mabisin ta. Amo ka, uno anya ti sumarunod di tangkay. Mangantan taon. Naglay ka ngagpanunod ka nakat. Bilibak ka talaga kan ka. Imalak nga rod kan ka. Agpanunod taman ka anakan. Anya nga ti panunutan ta. Panunutin ta, no anya ti sidan inton madamdama. Unang kail. Sige. Kaya't ko day ta panunutan. Maturog ta, no mabanog ta nga agpanunod. Ay, kayat ko mananday ta. Badaw, anya ter aramidom ditoy? Damagan pa lang. Kikitam lang aro din na nakatugawat. Naga daw ti trabaho dito'y balay. Nakatugaw ka lang dita. Nakatugaw to pa ni kumparik nga inteng. Kita ma. Nakatugaw damot kinikwaraw. Iso nga tugawak mo ta. Ay inkasubak daw. Ay sikan. Nagsadot ka mutan. Tultulatik lang ni parinteng. Padasik mamon niya tirik na. Tiyag tugtugaw lang agmalmalab. Kwarog, awan ka no tinakapila at tricycle dita paradaan. Kat ado ti agpaili a pasaheros. Awanan. Masadot kami nga agpasada. Kat kasano ngayon? Anya nga ro ti pagluganan dagiti pasaheros. Makamuda mo na antay. Ay si kakuman ati mapan agpasada. Kadkaduak ni Uncle kong agpanunaw. Uwin nga agpasaw. Kadwa anak ni Kwaro nga agpanunod. Taan niya ti panunutan yaw. Si kaman langin ti mangibagang kail. Pampanunutin mi ano anya ti sidaan inton madamdama. Lugrugyan mi pa lang ti agpanunot kini Uncle kawantay. Ay, awanan. Anya nga iti mapasamak iti biyagyo no kasta kayumat. Maray, nang lukat kamot itang aldaw. Saan ka di adyutim ita? Masaduta ka mapan agdyuti. Masadut ka. Masadut mo't ni Inteng. Nagpapada kami na masadot. Kahit kasano nga rudan dya barangay hall. Enrikap dan taoray da treasurer kan sekretary masadot dametan asumbrag. Anya? Nag-text kanyak ni tresurera. Ag kinuto dalangan kanaw kan ni sekretarya. Badaw, agluto akaw. Agluto ka lang ah. Awan pagsungrod kaw. Ay makamuka mo tin ah. Ibagang pala ang kanyak may. Ay sos, tumakdir ka kadiditan, tamapan ka agkayo iti pagsungrod kaw. Ay, agin inanak pa lang. Nung magagat ka, sikan, timapan mangayaw. Nagsadot ka mutan. Kimaro manang ti kinasadot maw. Yung kakidain, tagluto kan. Sa ukalasaw. Ay ada na panunot mo asidain tayo ton madamdama, Kwaro. Awan pa yang kail. Nagrigat mo ti agpanunaw. Marigatan akto pa'y nga agpanunot. No karni ti sidaan ta. Adda nga ta igatang ta. Masapol nga da kwarta. Awan mat kwarta. Ha? Agpadpadata nga awang kwarta na. Agtutulad kan sa matangkail. Sikat agtutulad. Manon nga daw sana nagpasada. Tamasadutak. Isungawan ti kwarta. Ay, sigurado nga da kwarta ni Antime. Sigurado nga tangkail. Niyan tibahanang pa iti ko na mamaibusan. Pangalaak ko maiti kwartak. Awan kwartam. Awan, taawan mo't ininted mo. Awan na ya. Saan kamot nga agtrab-trabaho? Masadot kamot amapan ije bangkag. Kasano kuma amaadaan ta iti kwarta?
Kasano nga rodan di pinanunot mi anaimas asidaan ka ni Kwaraw? Awan ti agsid sida iti naimas, taawan ti maigatang. Ay, sana bali. Ibaon ko ni Kwaraw. Mapan umutang iti tersi na ni kagawad kwanang. Paingatan nakapila dagiti tao di tatersina ni kagawad kwanang. Ay, wag. Itala ang makitak dayta. Sa paimbaunak ni Uncle ko mapan umutang iti karni asidaan may. Ay, unay mo daytan. Tauray dayta. Utangan na pa yan. Awan lamin kwarta ni Uncle kao. Malaing kan umutang, Kwaraw. Tamangan no maibusan ka iti utangan, tanay. Nagaduan na kapila di tatersina ni Marikwanang. Ay, na yan. Imbaglakit din tapimanawon dagiti nagado at tao. Apay dagi jay kagawad. Umay da umutang iti bagas. Ha? Nagadudan? Inung takidaa. Apay ngamin ta saan dang agtrabaho. Naskan lang nga tam ida kagawad. Nagsasadod damad ngamin. Agtugtugaw dala ang agmalmalam. Sadan to umay umutang diti tersina. Ay, madia talaga dayta kagawad. Sika ngay. Anya ti umay mugatangan. Umayak mat umutang kagawad. Anya? Oray sika, umutang kamat. Awan nga rod kwarta. Kasano, kat saan ka matan nga agpaspasada? Kadwaak gayam ni Uncle kung agtugtugaw. Ita, umutang kamat. Imbaunak ni Uncle kung nga umay umutang. Ay oray pay, umay kayo amin umutang dito tersina. Ay, agtrabaho kayo. Ayan nga ti inutag mo, Kwaraw. Awan Uncle. Nakangagak pa iti unget kini kagawad kwanang. Inungtag na ka? Unang Uncle. Apay ka nung amin nasanak ngagpasada tapno adda kwartak. Gagangay ti baak. Talaga anaungat. Nagadong amin dagiti kabaranggayan nga umututang ken kwana. Dagita ati rumbeng amaungtan. Kasanaw, tinulad da kan samot nga minain. Si madut dametain. Nagkunang amin at tuladan da. No di mo kaya't timapan mangayo iti pagsungrod ka. Agtugawa mga raw dito'y abay mo. Nay, kanya taramidam dito ngay. Ay katagpapada tayon asadot ah. Kay kasanungay ti kananta. Nakaluto ka. Masadota. Mabisinan ng tanah. Ay kamakamuditan ah. Nagmayat gayam ngagpaiso ti hagtog-tugaw. Apay. Anya ti masapulyo. Ay, umay kami kung magpatulong kini Kapitan. Awan gaminan maisaang may. Ay sos. Sapay nagado kayo. Road. Dumawat kami kumay ti bagas kini Kapitan. Ay enteng. Umay ka man ditoy. Enteng. Makitam dagita tattao nga adda di taruar. Kanya nga ti aramidin dagita dita arubayan. Awan ti kananda. Umay da dumawat ken ka. Awan tupay kanak. Umay da ka dumawatahin. Apay ngamin adi da agtrabaho tapno ada kananda. Ay simadut dan akas ken ka. Nasa ungtan naki din. Katwa na. Ala, ingkasangwan dagiti ka baranggayam nga umay dumawat iti kananda ken ka. Agpalawag ka kadakwada. Kapitan, mangrike pakon. Apay ngay. Awanin ati paggatangan dagiti tattao an nalaka no mangrikip ka. Kasano? Puro utang ti kayat da. Nujak pa ida pa utangan, agunget da. Narigat ano puro utang. Simadot da ngamin nga agtrabaho. Makitkita na kakano ngamin ang nakatugaw laang. Apay ngamin na tuladin dak ngay. Siyempre, si Kati Kapitan. Siyak tupay katultuladin kamatan asaanan nga agjut-jutay. Anya, saan ka nga agjut-jutay? Saanan Isumot lagay nga adon, ti agrek-rek lamaw. Makamo kamatan tasi kamat ti Kapitan. O, Kwaraw. Kita manyang kalma.
Naggapaw, iti tersina ni kagawad ko nang. Napanmot na kichismis Makichismismis lang, ay tararamidin na. Ay, tuladik man. Ay, nagtutulad ka may tataba daw. Iso nga ron nga awanan ti kanan mi kanituyang kaw. Plano kaw, ti mapandumawat kanyang kalmaw iti bagas. Ha? Uresi ka? Dumawat ka matayin? Ay kitun na, agsulisitak mamita. Kit no awan makukwarta ni Uncle Kao. Kada, hapay kidin nga awat. Mapan ko kiti sabtan ni Uncle Kao. Ta dumawat ak mamat iti paglud Kao. Uncle, ikanak mamat iti kwarta. Naa. Apay asabat-sabatan na sa kadumawat iti kwarta. Paglud ko lang. Tadabalasang akayat ko ati kisan. Awang kwartak. Agtrabaho katapno ada pagludmaw. Amumatasahan ako ng agpaspasada. Ay, awang kwartak nga ron. Agpasada ka ah. Naglatin jay tricycle Kao. Saanin anagan andar. Naa. Ay, pati paglud mo dawatan pa. Siyak pa'y mga awan makukwarta na. Urayin na kagayam ni Tata Badong di tawiting side. Apay mo. At dakanumot kaya't nangaybagakan ka. Nay, hapay ngay pare, ang nakadumog kamay. Problema ti kinasadot dagiti ka barangayan tayo. Si kaki di mo. Tila problema. Pare, at bagas yaw. Dumawatak man. May isa ka mait. Awang nga rod may saang min kinituyang ko pare. Ay, awan maisaang nyo pare. Di agtrabaho ka kuma. Nay, si kanto pa ya kapitan. San mo nga trabaho? Apay nga min atuladen dak. Si katipagwadan dito barangay pare. Ha! Ay, awan maitad ko ka pare. Ay, makaungat kami ano kasta. Naa. Agimot-imot ka kidain, kit si kati kapitan. Ay, agtrabaho kayo. Kit si kangay, kanyangay tan aramidam. Di agtrabaho ak ah. Saanin puro turog ken puro kuya ka. Dar aramid. Ay, ag-duty kayo amin ah. Ha? Seryoso, kapitan? Awan tagap absan. Ay, katuan ah. Nasken nga ipakita yo kadagiti ka barangayan tayo. Pagwadan tayo nga opisyalis na. Ay, wan, kapitan. Surutan me, tiimbaga. Apay, mangrikap kan maray. Wan amaray. Taamin kami kano nga opisyal kat sumrak iti barangay hall. Nay, itaman pay. Iso tiimbaga ni kapitan. Iso nga, ibaga mo no anya ti katangaw. Ay, imbaglaki din tanasambot ka pay maray. Ay, kwa, umutangak man nga rod maray. May sakabot. Kunak ano umay kagumatang. Si madot ni badung ko ngagtrabaho. Ibagam kan kwa nang agtrabaho. Puro kayo utang. Na, kunamutlan nagagat kayong opisyalis. Ha? Agtog-tugaw kayo mo lang. Anyamat niyang kailang. Naglaing nga gibaon. Ay wasingam ti tricycle mo. Tapno may katilati na kit agpasada ka. Nagrigat mo ti paparamit mo kanya. Ay, jaket makita nga istambay ka. Katuray si ka, mate. Pagtugtugaw ka lang, mate. Agtrabaho ako. Ha? Amin tayo, kit agtrabaho tayo. Hay, nagdagsan lakit din ayaday to'y pinalingkay. Nagodong kagayam maray. Imbag ta saan ka narigatan a naglugan. Ay, adon tinakapil at tricycle dita paradaan maray. Binagaan ida ni kapitan asaan da nga agsadot sa daw. Oray da kami kat binagaan mat ni kapitan. Iso nga oray ni badung kaw, di magut-mutang. Iso nga rod anapon no da ito'y hambag ko nakipalingkay. Aya, Dan kwarta may maray. ay nagsaya atan no kasta. Ay, kapitan! Ti leader iti barangay, nasayaat ken inspirasyon para iti panagduras ti barangay na. Ala sigay! Diton tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Pugley.
Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nakauso tamot lang na ito yan. An nadamday ta ginatang ko abado ma, nanginaday ta. Kahit bagay kumot lang. Bagay mo ata uso ka nga road. Ay na, makantyawan manad ni kumpare ng tingay. Na, apay, mapan mo ipasikat a daghouse. Ay katwa na, uso ko naman. Ayan nga matan manang. Dinait mo man ang t-shirt ko. Di nakpay igatangan nun iti barbaro. Pangala ako maitigatang ko, iti baro a t-shirt mo. Ay, mapisang tumanan dito akin kanigid akili-kili ti t-shirt. Ay, kat daitak tumanan Na. Ay, nagado asinulid. Igatangan na kumamot iti baro a t-shirt. Na, ay, mangted ka nga rod, iti igatang ko iti uso a t-shirt nga ibagbagam. Ah. Tama pa na kadagos gumatang. Nala, mangted ka. Ay, na, ni pare badong dajag sagsagawi siwa. Ay, ay, Day, anyamot day tasuot na. ay, asit gakman. Ay, aginayad ka rumar. Ha? Amangan no maidugmam ka di taagdan. Pare badong. Nakita na magayang paray. Ay, kano nagpigsa ti sagawi si mo itay. Ang mayat ta t-shirt mo Ay, daytoy. Uso ti kasto ita paray. Oh, Daytoy ye kunada a krapta. crap ta. Hanging a t-shirt. Un paray. Yay. Bagay ko niya. Nangina daytoy paray. Ay, uso ayat ti kasta ita. Kitwan, mate. Amam, sunod sa uso kami itan, kanituyang kao. Pati nito yung mau. Sunod sa uso. Ay, katwan ah. Ay, Nuad na kwartang paray, mabaling ka nga sunod sa usaw. Dayta t-shirt mo, idinsapay mo dayta. pisang nga ron ti akin kanigid akilikilinan. Ha? Dinait ni Banang. Makapakatawa ka mo't paray. O anya ti makunan, bagay ko mo lang daytoy crop top paray. Mare, nakitam ka din ni Pari Badong. Saan pa'y mat, apay aya? Nakakrap tap mo. Crop top ko na maray. Jay hangeng abadaw. Huwin nga road, Mare. Na, apay ngay ang nagkatawa ka. Ay, kasano, kat din amot bagay. Ay, jak pa'y nakita ka. Iso asa anak pa'y laang ang makakatawa ita. Sige maray. Sikapay laang tiyag katawa. Ay madamdaman ton kanyak no makita. Ay, apay ngagkatawa ka, mate. At dagayam katawaak. Asino mo tikat katawaam? Ni nanatuyang. Na, taapay. Ay na, no makita yo lang ni nanatuyang, agkatawa kayo takas kanyak. Basta siyak, di mo't Pari Badong tikat katawaak, nakakrap tap ngamin. Ni tata ba daw? Nakakrop top? Ay, panunutak lang. Agkatawa ko. Anyan, di mapaspasama ka na gijay nga agasawa. Ay, makita yun lang ni nanatuyang ay na. Sigurado nga agkatawa kaya wakas kanyak. Nagrigat lakit din ayat ni Magna no kastoy anasip ngag. Ay, Marituyang, sa dino ti papanam. ay mapanak dita tirsina ni Marikwanang, tamapanak man gumatang maray. Kunak numapan ka agpalpalama. Ay unay kamutan. Anya ti panagkitkitam kanyak. Por tagpalama account. Ay,
Kasano ajak ibaga nga agpalama ka kat naka-sunglasses ka may. Gaputan naka-sunglasses agpalpalamaan. Maluman maray. Awanan ti init. Saanen ang masapul nga ag-sunglasses ka? Ha? Di mo ammo ti usaw. Agtalna ka man. Ay, imbag no makitampay ti pagnaam. Ay, Jack, ikatunday to'y sunglasses ka. Taiso ti usaw. Di mo ammo ti uson niya. Ay, isumot lagayam aakat katawaan na kajay kaarubam. Di yu ammo ti usaw. Ay, nasaysaya at nga ron no agsarukod kan maray. Diretsaw kasla agpalpalamakan. Naa. Na, siyaksa mo tikat katawa, Marikwana. Na, Apay nga men, nakakrap-tap ka. apay katawam, kat isugarot ti usaw. Makit-kita mo day tabuksit mo, adakal. Ay, di mo amaw, no niya ti awag da iti dayta. Abs, ti awag da iti dayta, Maray. Abs! Kano? Nagdakalat yan. Kasta ti bak, di mo na mo ti uso ita panawan. Ay, panawan ka malangay. Na! Ay! Kabadong! Pumano kamuntan ka, nay? Ay, ang sakitan ti tiyan ko iti kakakatawa. Nasaya at tanagawid kan ba daw? Si kaman laangan ti ibaon ko amapan gumatang di tatirsina ni Marikwanang. Apay ngay baon na ngay, siga kuman Diya nga rod makita ti pagnaak. Apay di mo makita, apay bulsak ka. Ay, inka kidi gumatang Ay, diya kayat. Kinat katawanak ni Marikwanang, idilimabasa ka tersina na. Kung namulano asino da jabak. Apay kumakinat katawaan na ka. Dahito uso akrap tap kaw. Di daan mo ti uso da kita. Kanoray ni Maribanang, kinat katawaan nak itay nakita nak anaka-sunglasses di tarwar. Ignorantida dagita at tao to yan. Kawan, awan amuda iti usaw. Ay, nagkuyom lakit din ti panawin na aya. Nanatuyang, talaga nga ag-sunglasses kan? Ay, panawan nakman si ka. Adaywan na. Ikan ka lang mat iti sarukod mo. Tananwak deta sa rukaw. Ah? Sa anak ngagpalpalman niya, tapnoy kanak iti sa rukod kaw. Di nakrurudag. Dito'y tiyayan ti Tirsinak, maray. Ay, kunak no ijay pay. Magnakapay basay. Di bun samot makitan ti papanam. Anya saan? Kat apay nga rod ama ilablabus kan ngay. Ay, kwa, medyo nga rod nasip nga it. Apay rabi ain. Ay, kasanaw, asaan anasip nga. Kat nakasanglas kamot nga ming kaawam mainay. May sakamot adi mo ammo ti usaw. Ay na, maray. Amok no anya ti usaw. Anya ti panagkunkun am kanyak. Ignoranti la pirmain. Ay, gumatangak man kitday. At iti kwarta. Kita ang manday ta. Saan mo't akwarta day tayaw awat mau? Saan aya? Kano resibaw? Ay, aya. Awan samot nga min kwarta, maray. Anya nga awan. Oh, adda kwartak nay. Diyan nakita resibo gayam tiyaw awat kaw. Ay, pasanglas kanto ba nga may? Kita man to'y dinait mo at t-shirt ka. Ay, nay, napisang manan timakin kanawan akilikilyan na. Ay, di mo ko naan ada ita manin. Ay, nangikabilak itayan iti sinulid. Ay, gumatang kamat iti baro at t-shirt ko na. Ay, kaslakan ni pari ba daw? Na, kayat mo akatawaan da ka dagiti makakitakan ka. Iti day ta kinadakkel ti tiyan mo.
Agbibisin ka nga crop top. Uso nga ron. Kat uray man no uso, no saan abagay kan ka. Ipilit mo kit den. Apay nga ni pare ba daw? Ay, saan ka nga agbalin nga agraraman, inteng? Saan mo abagay ti agkrap tap tadakkel ti tiyan mo? Sanak man langan nga igatangan eh. Na papanamon nga'y. Ay, agpasugnudak. Nasakit tinakam ko unay. Na, agsakit tinakam mo, kat pudnumot adi mo bagay ti agkrap tap. Ay, jak unay makita to'y pagnak nga agawid. Pare, sa dinuti papanam. Ay agawid ako na, kapitan. Napanak laang gimatang iti si daun mikin ni Badungkaw. Dira sa daytan ah. Ay, agyaban na, kapitan, tada ka. Ay, kasano ang makitam ti pagnaam kat naka-sunglasses kami ngamin. Makiuso aklaang mo't, kapitan. Ay, sana nasaya at ti makiusaw no agpagad mo ti biyag mau. Kasta aya, kapitan. Ay, ikatam ngamin ta sunglasses mo. Tapno makitam ti pagnaam. Ada istorya, kagawad. Bigbigat mat nga umay ka mag-istorya dito itersina. Kat nagsapa kamot ngamin anang lukat. Anya aya dayta istorya Ay, kayat mo adinggan daytoy istorya. May papankan ni Nana Tuyang. Dandanin at nag-ijederas idi kalman iti malam. Dandanin at nagkunam. Kasanaw. Imbag kunam tanakita ni Kapitan na magmagna. Saan ka nung amin makita ni Nana Tuyang jay dalan? Gaputan Ay, amu ko no apay. Aguray ka mat akagawad. Tadyak pa'y nalpas nag-istorya. Amu ko tituloy na. Gapo ta nakasanglas ni Marituyang. Unay kamatan kagawad. Ituloy ko kunak. Apay nga inununa anak ngay. Kat naggapo nga min dito itersinak ni Marituyang idikalman. Kinat katawaak pa'y nga raw ta nakasanglas nga oray awam mainay. Ay, kinatawa mo gayam. Uray siya, kinatatawa mo today. Sunod sa uso da kano nga men kanikaba daw. Makapakatawa da niya kagawan. Nagkumik da. Na, Tapno saan ka agumurgura kanyak? anya da ito'y nakasupot ngayaw awat mau. Ay katlo katam Ay, t-shirt man! Uy! Ipadas mo nuumanay kan ka. Bitin mo't a t-shirt. Ay. Kas iti apalam a t-shirt ni Pari Badong. Crop top ako nada. Ay, umanay nga ta kanya. Inka ipadas tano saan nga umanay, inak ipasukat ijay naggatanga. Ay, anyat makunam kagawad. Dayta baro a t-shirt mo, kapitan. Win! Ginatang ni iba ng ijay ilay. Ken saan nga ukay-ukay daytaw. Ay, makakatawa ka talaga, kapitan. Lap-lap dam tupay. Makakatawa akmat ngamin di talangam, kapitan. Kaya't mo asawan bagay ko ti agkraptap. Ay, sukatam dayta, kapitan. Na! Kat saan kan nga agbado iti kasta? No saan mo akaya ti makatawaan? Nay, paro day ta t-shirt mo ita, pare. Kagat-gatang ko naman. Bagay king ka. Ngamsan akraptap daytoy. Saan nga raw ang bagay king ka, pare? Ay, timaraki ak paray. Saan mo ta? Na Adayulat ta na tartaraki ang itisi ka. Ay, agtal na kamamit. Ayun! Ayan tay crop top mau. Nilangin tuyang ka, timangusar. Takat katawan dak, Mike, pare. Ay, saan ka akin at katawaan Dagiti da dumatin ang katkatawakan ka. Kunak ano basta usaw, kit bagay ka. Saan mo't gayam? Kiwin. Uray no ordinary at t-shirt. Basta bagay. Ayos! Kasanunday to'y crop top mo dito, iba daw. Ay, ditanan, bayamon, dita igit.
Sapay nagngina ti pinanggatang ko dita. Jak nga rod bagay. Katsigangay, dahito sanglas mo ako nam. Ribo, ti presyo na. Adalang mo't anak kaparabaw di talamisaan. Bay amlat ta ka di dita. Usaragtaw no adda inay. Kung na masunod ka sa uso, sapay inramraman nakpay. Ay, mangkita aklaengan iti uso a maibagay kanyak. Narigat gayam ti makatkatawan. Itam lang nga napanunan. Nalpas da ko na kinatkatawan. Ibagam nga ibabawi da di panangkat katawadaken ka. Ay na toyang. Uray no uso no saan mo abagay. Awan metlat serbina. Ala sigay. Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Mark Molang. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdingag. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Pare, apay kabuteng mo ayan ni Marituyan. Nagkunaking kakabuting ko pare. Kabuteng mo tupay. Siyak, ti kabuting na. Aya? Siyak ang nakaturturid na tao, kabuting na, ti asawa na. Pakpakawan mo ta. Sana mapasamak na ita kanyak pare. Ay sus, Nituyang ko pare. payapayan na kamay. Ay, mapanakon pare. Delikado. Na! Ay, pinayapayan dalaang. Pirmi mo titaray na. Ay, unay kat ni kabadungan aya. Uray la nagtartaray a nagawid. Ay, kabuteng na ni Marituyang. Ibaon naman ani kabadong nga aglaba kas kada aglinays. Ay, kaasimot ani pari badong no kasta. Nimot Marituyang. Umay dito tersinak a makichischismis lang. Ay, kaslaba baunan na ni badong na. Kasta nga road ti style ni Marituyang. Imbagkan ka mare. Tadi mo aramiden day taka ni Kapitan. Ay, saan, Maray? Saan nga under ni Inteng? Kat no saan apulos nga agtrabaho ija balay. Ay, kasta aya. Wen, no sumangpet nga aggapo ija barangay hall, agid iddalatan. Riingak tulangan inton mangan. Kasta, ti aramid na. Nagbayag kamutan nga agawaid. Ay, ore lang nagtartarayak ang nagawid. Ibagam ki identikasta. Itay pa'y nga agur-uray dagiti inawam ijay lababaw. Kunak man no naginaw kan. Siyak tibaon mo nga ginaw. Ay, saan to yan? Ibabaon kaya, mate. Ala, ingka nga ro ginawan. Apay, ado aya, ginawak. Na, inawam amin nakaldiraw. Ay, ore dagiti kaugoging akaldiraw. Ay katuan na. Ninayunan pa'y kumaa. Aglinis ka pa'y dito'y balay, kalpasan ti panaginaw mo. Anya pa'y, adapay ka di ipatrabahom kanyak. Ibagam, talipas ang amin ay. Ang kahil, makitkitam ka din ni tata ba daw? Kawan, aglablaba man din. Ay, nagado tilalabaan na. No nakitak itay nga gwalwales. Ita aglablaba manan. Kaasimot ni tata ba daw? Masya nakankwana. Asino kumatisaan ang maasyan. Iti aramiden kan kuana ni Marituyang. No mga sawak, jakete agbalin nga andar. Ay una, di mo itulok. Awan ti under iti pamilya tayaw. Ang kahil, ay ayaban na ka ni Antibanang. Nakatugawak ay banak. Igam na matay balunat na. Anya, sige, panawan ka. Apay manin nga enwar mo ti balunat mo. Nabayag nga men, adyak na us-usar. Ha? Pangan-anwam ngay.
Ingka gumatang. Ayan di kwarogan. Saan mon abirukan ni Kwarog? Na, Pimanaw lang arudan. iso ko mati ibaon ka agumatang. Sika ti ibabaon ko. Ah. Agibaon kakit din iti sabale. Anya nga ti gatangag. Suka, kansoy. Day talaga yam. Adtoy ti igatang mo. Naglaka. Soy kanso ka. Darasam tanay, agluto akon iti sidaay. Lapsan ka pa dito'y balayo, aparay. Day, sa dino ti papanam paray. Di kan dumanamag ta ang mga numalipatak ti gatangag. Ay, agdamdamaga lang mo ta. Inak gumatang. Kasta ya. Nung makita man ni tuyang ko paray, pagawid mat. Na, tasumanao. Malipatak san ti gatangag. Bilbilinan ka lang mo't paray. Ibagam, kinituyang ka nga agaway. Ay nangag ko. Apay tulong ak. Ay, saan mo ta? Panawan ka nga ro din. Tani, nagaduti ibagbagam. Anyaya ti katangan paray. Ay awan. Disturbo ka. Nay, papanamang Kyle. Nataagdamag ka, Mip. Ha? Apay akas lang makaungat ka. Damdamagak lang mit no sa dino ti papanam. Ay saan kan nga agdamag-damag kanyak ta da pampanunutek agatangag. Kasta ya. Ay, kaya't mo titinapay ang Kyle. Na, ikan ako na. Kahit agtugaw ka pa'y atag merinda ta. Ay, sige man. Nagswerte account. Oh. Mayat. At titinapay mo. At mati soft drinks mo. Ay, sus, mayat. Ada palaman na Ayos ito. Angay, Ay na, nabsuga ka. saan ka di ako namitay nga da papanam? Isumay. Ingka nga raw na di papanam. Ay, nakman gumatang. Imbaon na ka ni antibanang. Win. Ay, inakon. Anya nga tigatangam. Ha? Ala ka, nalipatam tigatangam. Apay ngay adyak matin malagay. Ay. Dakasan. Ay, agawit ka kanon maray. Wen, kapitan, talagang agawid akaw. Imbilin ni pare badong apagawidan ka. Sika nga'y kapitan, sa dino ti papanam. Inak gumatang. Aya, sige kapitan, tagawid amutan. Nalpas nga tan ni badong ko amin nga ipapaaramid ko kenkwana. Di ka pa'y umisem, Mike. Idinto tanalpas kumaamin na nga imparamid mo kanyak. Aguray ka, kit kita dagiti impaaramid ko kenka. Nunalpas mo amin. Diskumpiyado kan to mga main. Nakalinis kan, check. Nakalabakan, check. Nalpas ko amin nain. Anya nalpas mo amin? Kitwin, Mike. Nakaluto kan? Siyak pa'y tiaglutaw. Apay, di mo kaya tiaglutaw Imbagak ay ajak kayat. Agnikas ka manin ako nakon. Ala, agluto kan. Darasam. Katsikangay, anya ngay taramidam. Ay katagtugaw agbuya kiti TV. Apay, ada reklamaw. Ay, awan. Sana nga agreklamaw. Ala, agtugaw kan. Kinagbuya kan ititibay. Inton makaluto ayabang kantaw. Kapitan, apay ngay amulmulagatan nakmutlatan. Damdamagak no anya tigatagam. Gumatang aya. Anya ngay ti umay mo aramidan dito tersina. No saan ka agumatang? Kwa, no umayak gumatang. Anya nga tigatangag. Sikaman, kapitan. Iso nga ro ti pampanunutak. Nalipatam tigatangam. Ada imbaga ni Banang. Jak ba amon? Lagi pam no anya dayta. Ay, amukon! Malagip maun. Mantika! Mantika tigatangag. Sigurado ka amantika ti umay mo gatangan, kapitan. Sure! Sigurado ak. Mano amantika ti gatangam, kapitan. Ay, ada akong dungaw. Nagbayag ka! Anya nagbayag asasawam ko no nagpartakak to pa'y agimatang. Ayan nga rod ti ginatang baw. Supot pa'y ni kagawad ko nagtapno saan amabung. Ito'y. Na, anya daytoy. Kit kita mantika. Mantika kaya ti impagatang ko.
Iwan man. Saan ang mantika ti impagatang ko? Ay, mantika. Siyak pa'y ti surwam. Soy kun suka ti impagatang ko. Ha? Inulit ko pa'y nga imbagakan ka. Apay analipatab ngay. Kunak man no mantika? Ay, kasanuak ngay ang makaluto iti si daan. Ay, Kan apay ngamin ang nagbayag ka anapan gimatang. ay, basol ni pari badong ta dinistorbo na. Nagano ti dinamdamag na. Ay, agpabasol ka pa'y laang. En basol pa'y ni Kwarog. Ta inayaban na ngagmeriendan. Ala, pabasulam amin ang atao. Una! Basol da, ta nalipatak ti gatangit. Ay na, inteng. Ay, balunatan kansan. Ay, sana, saan? Una, tapno malagip munto, inton maminsan tigatangan. Ay, aglisyak. Ay, delikado. Siyak lang arudan din naglinis kas kada naglaba. Naginawag pa'y. Ita, siyak pa'y tagluta. Ay, kaasi kamat, kabadong. Ita, siyak pa'y tigumatang iti Ricardo kun bagas, Marek. Kat nituyang mo ngamin ngay. Nagsadot. Kagapgap po na dito tersinam. Nagtugaw adagaws kun nagbuya iti tibay. Anya ngay arikado nga ron tigatangam. Adda na panunot ko, Mare. Anya dayta? Adya nga tanu arak langay, tigatangay. Arak. Why? Saanan arikadaw? Isunto mo lang, ngaungit ni tuyang ka. Iso bayang mamay abirukin na. Sika, ti makam mo. Papa ng paray. Ay, kwa, intarayak ni Banang, ta layat-layatan nak iti balunat. Nya, apay nasakit ti mabalon at paray. Pinanawak iti balay ang agong unget. Minta nga ron aginuman paray. Ah! Adarak aginatang ka. Ay, sus, may mayat Yak pa'y magkatagaway, tabaon-abaon ni tuyang ka. Intagarudan. Si kaman laang ti ibaon ko, kwarog. Ay, katuna, antay. Ingkaman birukan ni uncle mo. Tapay, antay. Pimanaw itay. Dandani akon makaluto. Kaya't masawain, mangantayaw, nantay. Wen ngam awan nga rod ni uncle mo. Nantay, mapan ko biro ka, intanay. Mabisi na kaon. Awan ti mangmangan no awan ni uncle mo. Nantay, yawit ko niyang ka. Urayat matlaang ang jay maluto akanan mekin ni badong ka. Awan mat gayam nga aglut-lutaw. Kano imay gimatang dito tersinak iti arak? Anya, arak? Apay nga arak? Ricardo kuma tigatangan na. Ngam, baon ka kano ngamin abaon. Isu nga arak laangan ti ginatang na. Napanan na naginuman ngay. Nakita ka nagkuyog da kan ni Kapitan. No kasta, nagkuyog damanan. Ingka kitaan ata nagpaabagatan damot. Makita na jay abadong. Di ka kadiagong unget, Marey. Isukat amas pinili ni Kabado nga aginom. Tanaunget ka kanu nga main. Malaksid ang nalaing kapay nga agibaon. Net ko na Kwarog. Gawid ka kanaon ko na ni Antibanang tamangantayaon. Bautin nak to pa iti balunat na. Saan ka no, Mike? Paray, saan mo patpatsin ni Kwarog? Siyak tupay, jakon kaya ti agaway. Sigurado ka. Jak kayatan nga awidan ni tuyang ko, paray. Nanggag mo? Ay, kwa. Marituyang, yawid mo ni Paribadong. Tuyang? Ayan ni tuyang ka. Present! Adaak dito'y likodam. Oh, ha? Tumahati ka. Dinakamat ko lang tinagan mo. Adakan adagaws. Ay nagmayatay. Anyat aramida mo nga paray. Agawid tan ba daw? Tasyakon ti agtrabaho ijay balay. Ha? Si kamot itan ti mapan ijay bangkag. Ay, nanatoyang. Tulungam ni Tata Badong. Tapno saan nga agpasugnod. Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan
Surat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Vicky Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Good morning, Maray. Nay, apay nga adda ka dito yung barangay hall, Marituyang. Umayak lang makitugtugaw. Ay, agawid ka kitdain, taing kaagdalo sa iji balayaw. Siyak ti kasapa na si Mangpit, Maray. Siya kon, tinanglukat na ito barangay hall. Na, apay asika, ni kapitan ti akin agam iti tulbag. Di mo pa'y gayam ammo anya, Maray. Diyak amutay. Nagtungtungdan kan kapitan. Kat ni badong ti assistant na manipod ita. Asistan? Kasapulan na ayamo ti asistan. Ay, kasapulan nak ni Parinteng, Maray. Ayan na ngay nga rod ni kapitan. Awan sapay maut. Agmurmuray pa'y kanaw. Aldawan. Anyan tungay nga oras nga umay. Ay na, di ka kadimadanagan, Maray. Tadamo ni badong ko nga assistant na. Inteng, nakatugaw ka pa'y matladita. Ay, relax ba nang? May stress ka man ako nakaon. Ay, nalipata mo anas kan amapan ka ija barangay hall. Ay, amok amapanak iji barangay hall. Apay nga rod, nakatugaw ka pa'y laeng dita. Imbaon ko ni pare badong nga assistant ko. Da- Itay-pay. Ay. Kasla kayat ko ti maturog. Kaano pa'y naaddaan ka iti assistant? Kat kayat ko nga ron. Ni pare badong ti napilik. Tinasingpit. Naanus ken man nakaawat akong paray. Apay, mabalin ayamot ti kasta. Ha? Ala, agsukat kan tamapan ka ija barangay hall. Sanak payla amapan ita. Tada ije ni pare badong nga assistant ko. Agtugawa ki di dito'y balay ngagmalmalama. Ay, badong. Anya day tay sursurat mau. Awan. Nagnagan sa mo day tay sursurat mau. Ay, kita akman no addanagan ni Marikwanang. Apay ko mga isurat ko tinagan na. Kit saan mo't anatagaray. Dagiti natagaray, ti sursurat ka. Tapay nga isurat mo tinagan dagiti natagaray. Ay, kitap no, day report ko kan ni Parinting Day ta, timbilin na kan ka nga ramidam. Wine, dito yung mo't abanda. Isurat ka tinagan dagiti agtugtuglap. Imbis nga agtrabaho da, maturog da kidan. Ay! Sige ba daw isurat mo lang ta? At dapay dito yung likodan na. Nagan mo dagiti mahilig nga agsilsilpan. Ay, mayat Nan, kita man day talistaam. Ay, sanay. Awan mo lang tinagan mo rito. Saan ka akasalay? Ta saling pusa ka lain. Naguray ka. Kaslamot nagan ni Marikwanang day tamay sa anak kasurat. Isaw ti number 1. Kasanaw, nanipod si Mangpay. Awan ti sa baling ay naramid na. No di day agsilsilpan. Amin na gito'y tuyan. I-report ka ko ni Parinteng. Kunak ano di mo insurat tinagan ni Marikwanang. At damaungtan nga mamaw. Paray, adakaw. Ay, paray. Ay, nalpas mo ti work mo? Ay, uwin na paray. Siyak tayo mitikunan. Makitam dito'y tinagan dagiti natagaray. Dagiti noisy kunam Uwin paray. Kan dito'y mutabanda. Listaan may dagiti nagtuglat. Adukat akagawad ko tituglat nga uray dalaag dumog ije lami sa anda. Pudno paray. Kitaan. Nagaduna. Na!
Ada pa'y nagan ni kagawad ko nang. Insurat ko tag cellphone may tararamidan na. Aya, ay, very good pare. Hagasam ni Mari ko anang. Aging ganalpas ti duty na. Nag-cellphone lang, di nararamid na. Isugayam ang number 1. Ay, agure ka tamakang kanyak dagita atataw. Ay, anya mo ton. Naungta, nakabigbigat. Ha? Apay kagawad? Dayjay abadong. Tilan tumot ngamin i-report na kan ni Kapitan. Imbaglakit din tawanak ija barangay hul idi kalman. May saak kumamot anay surat tinagan na. Ay, imbaga taawan ka. Amin kami na isurat tinagan na. Iso nga amin kami kat naungtaan. Sapay no makaunget ni Kapitan kat makaunget ta talaga. Iso ano adda ijay ni kahabadong nga assistant ni Kapitan. Saan day nga agturog-turog, ta sigurado ang mailista tayaw. Uray tupay no ag cellphone ka. Ilista na tinagan mo. Kat, anyangit imbayad mo iti serbisyo ni Pari Badong? Imbayad nga. Ay, tangdan na Alangan mo't thank you latan. Libre ti serbisyo ni Paribadong Banang. Kinudyak pa'y nagting-thank you. Imbagman, takayat na ti libre. Kaya't nangarod ti tumulong dito'y barangay. Kat di ka man lang nag-thank you mat kan kwa na? Apoy masapaw. Di mo pa'y pinagkapay. Saan? Naragsakan dito akong pare ngagbalin nga assistant ka. Kagawad. At damot manan ni Tata Badong ija barangay hol. Assistant nga ron ni Kapitan. Jay laag sip-sipot yar aramiden na. Kawan. Makitam jay papel asang sangwan na. Listaan day jay. Iso nga ganad ka, kagawad. Ang mga no mailista tinagan mo. Na, tapay kumamot na may list na tinagan ko dita. Umay kakit di dito'y kagawad, tag chismis ta. Anyaya ti ichismis mo. Jay karuba mi anasikugan manan. Ay, mayat di ta pagchismisan ta Agtugaw ka dito'y kagawad. Taag malmalem taman nga chismis. Ni parinting ngay Maray. Ay, nakaturog pa'y laeng. Apay Ingkaringay, tag-report akon kingkwana Maray. Nagsapa kamutan nga ag-report. Kalkalpas pa'y laeng ti pangal daw. Wala, tadagam i-report ko kingkwana. Ingkan, ringay Maray. Numariing nagrigat ariingan di inteng, nukas day akalkalpas anangan, kanabnabso. Nagsapa ka unay nga ag-report paray. Agin inanaak pa lang. Adugayam man ang tinaskin na may report ko king ka Paray. Adumanin da ito'y nailista managan Ewan na, basaham na kita, nagnagan Paray. Number 2 mo't ni kagawad ko anang dito'y listaan. Makinagan nga, yung number 1. Ha? Nagan mo't ni kagawad mi anti number 1. Apay anjat inaramid da. Kahit no dyan lang nag-chis-chismis, tinararamid da Paray. Day, tapay ti may sadak kayat kat. Sumrek da ijay barangay hall. Imbis nga agtrabaho da, ag-chismis da. Ay? Iso nga ron ngayon listak tinagan da Paray. Ay, talaga ang makangag dagajay kanya. O anya, inungtan na ka ni Kapitan. Ay permi ang kagawad. Makasangsangit ak nga ruda. Ay, nagruna kanyak Inungtan nak lang arodan idi na minsan nga aldaw. Inungtan nak maneng. Jay kano nga min nag-chis-chismis di nararamid ta. Pulong nga na pulong dayjay abadong ka. Ay, wen nga rod lista. Makaparurod. Makapahay blood ko nam kidi Amin samot ang makita na ija barangay hol, ilista na. Awan nga agpayso ni Kapitan, ngam adamot assistant na. Sana balay kagawad. Inton bigat, amom na niya ti ilakok.
Aglako ka manan. Ay, lakwan kayo amin dito'y barangay hall. Gumatang ka, ah. Maray, apay ang nagbalin nga assistant ni Kapitan ni Kabadang. Ay, Jackman amo. Isuda mo tinagtong-tong-tong. Apay aya, Maray. Makita na amin. Namin anon ang naisurat tinagan ko. Namin ano nakmatan nga inungtan ni Kapitan. Aya, Umay laumutang day di abadong dito tersinak. Jak pulos pa utangan. Kusilapak pa ya. ay, di namutanam mo ti kumari na. Gapulangan ta nagbalin nga assistant ni Kapitan. Kunamlan asinaw. Ay, aguray kayo pa'y matatanay. Kaibababak lang, daytoy lakok akarnit baboy. Siyak ti una alakwan ta ang mga numaibusanak. Di lapayag ti katangag. Ehem! Ay, kagawad ko na. Anya ti kayat asawan ti panag aham ni tata ba daw? Bay am nga ag-aham-aham dita. Sige, aglako kakidin kagawad mayan. Marikwanan, adagur uray nga agalay ti barangay clearance na. Itay da pa nga agur uray. Ay, Ah? aglako kakiday kagawad mayan. Di tay dengdenggan ni kabadong. Aliki iday, aglako kakiday tagumatang kamay. Nanabanang, ungungtan manin ni Kapitan dagiti kakagawad na. Kan uray pa ni sekretary. Inungtan na kano di barangay hall. Na, itay pa'y lang ang ungtan na ida. Saan pa'y analpas? Ay, madama na ida nga ungungtan, nana. Adda nga min ni Tata Badong at taga-report. Iso nga amo amin ni Kapitan ti mapaspasama kay di barangay hall. Na, asino day ja apari ba dong? Tanaturturay matan ija barangay hall? Oh, di mo kunaan nga gilista ka manan kabadong. Assistant gayam. Iso asay-sayatin yaw, ti trabaho yaw. Tapno saan ang may lista, dagiti nagnagan yaw. Kade awan to pa'y silpon kaon. Bawal ti aglakaw kas kada agchismes. No saan nyo kaya may lista, tinagan yaw. Wunan, agtrabaho kami anasayaat. Narigat ti maong-ungtan. Ay, barangay officials, di takabildatan. Saan ang masapol ti paralista? Basta agtrabaho kayo, anasayaan. Ala sigay! Ditan, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kamay, itingkay panagdengan.